Subrayungni thani habubagrani bekhale tuisani tui haise. Bo abono bini musung thanino bono rohoro. Borokni lama sak-sakni thani bebakno kaham haimang. Tamuke Subrayungle bini bekhano se retao. Retharei barokmani slai samung soi khlaima tei busoi khlaima no se Subrayung sajakogo. Hamyakhe naisikmani kungsukjak bekha tei borok hamyarokni chatikhe sumsok bai kuplung. Khir khe tangnai rokni sapmarok bai kwbangma rangri ajui tamukhe dorok khorokhe samung tangkhe bial ongnai. Tatal sawi rangri ajimale tui hoku hai tei abo bothar nai warai haise. Borok hamyarokni samung borokno kochok rui tlangnai. Tamni hanba borok busoino khlaina naya. Tamni hanba borok busoino khlaina naya. Samung hamya tangnai ni lamale kokoi mokoi tamukhe borok kahamni tomungle srai. Walai krak brui bai tongmani slaile uyar sakao kesebjakkhe ma tongma se hamkugo. Borok hamyani muchungmarokle hamya mangse. Bini nok arini borokrok bobai khairokjakya. Buino kok hamya sanai majra rwjakhe butuakhe sian kwrwng ongo. Sian kwrwngrok phwrwngjakkhe borok teibo elem kwrwng ongo. Borok soi khe bo borok hamyarokni nukhungo naisomo. Borok hamyarokhe sokommona bagui khiklaijago. Bigrasa kaphru khunju muthupnai borok bo kaphruke kebo bai khnajaklak. Tepsake hilirmani abo thamsi tungmano kwchang ruo. Tei khaklabo bersonui rang tukmakhe belai khe jolimano hamruo. Busoi khlaijakkhe borok kaham bwkha tongthokjago. Tamukhe samung hamya tangnai rokkhe mwkhang somo. Simungni lamano khibiui lama koronai borok bokhe bo kwthei rokni bodolo se ma bathaginai. Tong thoksa thoke tongna hamjaknai borok bo bialo klainai. Suwak tei thok hamjaknai borok bo gwnang wngui manglak. Borok hamyarok borok kahamrokni bagui tei busoio tongyarok busoio tongnairokni bagui dukhu ma mannai. Hig walai krak tei kok kwbang bai tongmani slai borok kwrui bolongo tongwima phano hamkugo. Sian gwnangni nogo rang mai kuplung ongo. Butuakhe samang payo. Butuakhe samang pairuo. Busoi tei khairokmano tui tongnai borok bo langma tei borom mannai. Sian gwnang borok phan gwnang rokni kamiyung no suwi payo tei borokni bwkha berama
thongla kra krok no subai ruo. Sakni bwslai tei bukhuk no nargui tongnai borok bo jwngjal ni yakni se phiyogo. Kungchukma tei kok kotor sanai no buino hamya sanaisa hnui hwnjago. Kungchukma tei kok kotor sanai no buino hamya seleni musungma bono bwtharo. Tamni hwnba bini yagrok samung tangna naya. Borok hamya bo sapung no khamayo tamokhe borok kahamke buino yakwar kheruo. Borok hamyasa rwtharei yafarmale seleng ma singsase. Bwkha sitra khlaiwi abono tubukhe abo teibo nasler ma singsa. Tatal khe kok sasru nai khe komor langnai. Pia kaisomui khnanai borok khe tongphlainai. Borok hamyani mwkhango lasima krui. Tamokhe borok kahamkhe bini lamano wansugo. Mungsasuk elem simung tei kok sabrok subrayungno kebengri basa sawi manya. Chobani sanni bagui koraile tiyar khlaijago tamokhe kwplai khlainaile subrayung sei. Belai gwnang wngmani slai mung kaham se manna naikokdi. Rangsak rukphaini slai buibai bwkha phurjakna se hamkogo. Kwrui sabai gwnangsa kaisawle gothogo. Subrayung se borok kwnui no swnamo. Sian kwrung borok khe dopnuk khe sakkatiwi tongo. Tamokhe butuwa khe swkangwi thango tei aboni bagui ma manjago. Koinene wngma tei subrayungno kirimani sokatle rangri borom tei langma se mannai. Borok hamyani lamao khe busubai warai tongo. Hush gwnang rok khe aborok bai hakchal khe tongnai. Chwrai bwsarokno kahamo phwrwngdi. Hake chak rawi bo lama koroglak. Gwnang rok kwrui rokno kok khwnarwi tono. Tei lakai nanaisa khe lakai rwnaisani seleng wnggo. Busoya bwslui no sarkhe komor mung no se maranai. Tei thamsi tungjak khe raidangni tisamani abo pai thangnai. Yafarnai borok khe hamsajak. Tamni hwnba bo bini chamung no bigra rok bai banta khe chao. Buino kok hamya sanai no rwkhlai rohordi. Walaimung tei kheklaimung tonglak. Bwkha kuphur no hamjaknai tei khairokma gwnang kok sanai nile habubagra se kising wngnai. Subrayung sian no mwrwgo. Tamokhe kok narigya borokni kok no khe khibiwi ruo. Selersa hai hwnui sao phataro singho tongo. Lama rogo thangke ang watharnai sei. Waijanai bwrwini khukle hakor kuthuk hai se. Subrayungni jolima bororokle aroklayo. Sikla boslokni bwkha khasiya. Tamokhe srabwi. Tamokhe spragwi. Khorai bukhe abo thangwi mapayo. Sikla boslok rokni bwkha khasiya. Tamokhe spragwi khorai bukhe
abo thangui ma payo. Ganang wngna bagui bigra rokno satoknai tei ganang rokno rwnai borokni bial wngnai. Nini khunjo no kaisomui sian kwrwng borokni kok no khnadi. Nini khunjo no kaisomui sian kwrwng borokni kok no khnadi tei ani phwrwngma kok rok no kaisomui naidi. Tamni hwnba tomung nung aborok bwkhao tonkhe nini khugo tongphlai khe nung tongthoknai. Nung subrayungni thani bwkha beraui manthung hwnwi ang nini thani ang tini. Nung subrayungni thani bwkha beraui manthung hwnwi ang tini oborokno nono sawi manrwkha. Ang nini bagui sianni tei selengjakmani kokthai thamsi sajakmung rokno swyadiba. Nono rohornai rokno soikhe uphilui sawi manna bagui ang nono kok kubui tei soino phwrwngya. Bigra sano chugya nugui bono ta sekprodi. Bigra sano chugya nugui bono ta sekprodi. Ebakhe bono duglamo kadului ta kusubdi. Tamni hwnba subrayung borokni koimano khnanai tei borokno dukhu rwnai rokni lamano dukhu rwnai. Thamsi kutung walainai borok bai ta kwthadi. Thamsi kutung walainai borok bai ta kwthadi tei jolikrak borok bai ta himdi. Hake nungbo bini tomungno swrwngnai tei sakno se khwio khiklainai. Nung yago yak beraui buini lakaini bagui basanai rokni bere khoroksa ta wngdi. Tomung nini aro sunani bagui mungsa kwswkrwi hwnkhe tamni bagui nung nini thuyam sejakna klaiba. Tamni bagui nung nini thuyam sekjakna klaiba. Nung yago yak beraui buini lakaini bagui basanai rokni bere khoroksa ta wngdi. Tomung nini aro sunani bagui mungsa kwswkrwi hwnkhe tamni bagui nung nini thuyam sekjakna klaiba. Nini chusu song kai klangma ari kwcham marino ta nordi. Nini chusu song kai klangma ari kwcham marino ta nordi. Nung khoroksa swkno yapai kaham khe samung tangna da nukha. Nung khoroksa swkno yapai kaham khe samung tangma da nukha. Borok habubagra rokno se monnai. Borok bangla rokno moinya. Borok habubagra no se monnai. Borok bangla rokno moinya. Au hingke tini asukno Bible reading Proverbs chapter 21 verse 1 ni simi tei paithak jora obahike 22 ni bohaino jeng paithak verse 29 jora tini khana laikha hake thinango haini hai obahike seng Bible reading khana layane tangmale kwbangma jora obahai rok wngui thango paile ni bagi Bible poriman laya sonorokni bagi obo sep kaham khnawi tongnani hake khnama bai tamo phai himale poito phaio poito kwbang ongo afro kaitono sengtebo borom rui lobui binimungno kuchu khlai mano hake asano siteng jotono hambai.